panah mancaliak urang sumbayang, fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ado jo? Ha, ngara. Apo alasan baa kok kito bukak tangan kito ka kanan? Hei, bukak pintu sarugo. Murah nanti kunci sarugo, ya. Bukak tangan ni kunci sarugo. Luar biasa. Nah, ko lah acok dakwahkan kepada jemaah. Masih banyak doh nan mamakai. Masih fanatiknyo. "Ustaz, dari angku mi, dari wan mi, dari atuak kami, dari sado lah, Ustaz, dari atuak, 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 atuak. Sado e mambukak salam. Tibo Ustaz kini tu urang tadi badima e, yo. Urang sasak lo doh. Oh, ditagah buka salam manga Ustaz ko. Tolong dangakan. Tolong dangakan. Ketika ambo kuliah di Malaysia, pertanyaan konyol ko teh ambo bawo ka sinan. Buya, nama buyanyo Buya Doktor Ahmad Asri Lubis. Doktornyo tigo, gelar doktornyo. Nyo dosen tabang Brunei, Singapura, Malaysia. Pas di kuliah, ambo tanyo, "Buya, ado dalil manyuruah mambukak salam?" Maksudnyo apo, Sabrata? Iyo, ka kampuang sayo, orang umumnya, termasuk ayah umak ambo, sumbayang, sudah sumbayang dibukak e talapak tangan e, Buya. Ado dalil manyuruah mambukak talapak tangan? Ado kawan ambo sampiang urang Singapura, ado urang Filipina, ado urang Brunei di balakang, Indonesia di balakang, apo kecek e, mancaliak ka ambo. Eh? Itu sudah macam gitu. Istilah e cemeeh. Lucu kecek e, apo sajo bukak tangan, bukak salam bagai. Tapi ndak barani doh, takuik e. Akhirnyo tanyo ka Buya, "Tolong Buya, agiah ka ambo dalil e. Ado ndak dalil dalam Al-Quran?" Apo jawaban Buya tu? "Ustaz Sabrata, awak kenal dengan Buya Hamka?" "Kenal. Orang Minangkabau." "Awak kenal dengan Muhammad Hatta?" "Kenal. Orang Minangkabau." "Awak kenal dengan Imam Bonjol?" "Kenal. Orang Minangkabau." Seluruh orang-orang hebat yang ada di Minangkabau itu ahli dalam ilmu tafsir. Buya Hamka, nado ge sekolah pesantren ko pandainyo mentafsirkan Al-Quran. Bisanyo mentafsirkan Al-Quran. Awak baco Quran nan salah. Iko Al-Quran ditafsir ne. Dek hebatnyo kapalo urang Minang. Apo mukasuik Buya mangecek tu gitu, Buya? Urang Minang otaknya sabaleh duo baleh dengan orang Yahudi. Pintar, cadiak. Tu makonyo urang Minang, kalau lah mangecek, kalau lah bacarito jo urang Minang, kalah aja. Tapi kalau bakarajo, kalah lah. Cubo karajo. Ado urang Jawa, Jawa karajo kue tu. Kalau urang Minang, otak aja dia. Bacarito gaji nak anam, makan nak kanyang. Tu Minang tu. Itu kehebatannyo urang Minang. Inyo maksudnyo mengagungkan Minang. Awak urang Minang, iya, saya urang Minang, asli Minang. Saya bangga dengan orang Minang. Muhammad Hatta orang Minang, Buya Hamka orang Minang. Orang tu ahli dalam penafsiran. Orang Minang membuka salam. Ustaz, baa urang Minang jo? Panah Ustaz Kamal. Ambo 6 bulan di Purwakarta, satahun di Jakarta, 5 tahun di Malaysia, sabulan satangah di Singapura. Bagagah-gagah leh. Lapeh lo mau naik tanggi tambak, tanggi basi ni. Bantu ke ikut. Lah lapeh lo ka sinan. Tu tibo siko santai, mangapa enggak ada paralu dah. Ha, jadi lah mujahadah mencari tahu, baa lo adat urang situ sumbayang eh. Kalau bicara tentang adat, kok, baa urang Minang nian. Urang Jawa dak gitu sumbayang tu. Urang Sunda, Purwakarta, Bandung, dak gitu sumbayang tu. Awak menyo, dek ado ulama, kecek. Gara-gara ulama disalah ne. Padahal itu bukan kali. Patut buku Buya tu, Buya Hamka tu ahli dalam penafsiran, pas mambuka salam ko, ditafsirkanlah dek ulama-ulama Minangkabau mambuka pintu sarugo. Dalil Ustaz, ado, ado Buya? Ndak. Banyak. 30 juz Al-Quran di kapalo ambo, kato Buya tu, 10.000 hadis sahih. Hadis sahih, wan, ndak hasan, ndak lo doif, ndak lo lamah. Sahih. Dan fatwa ulama Mesir yang terdahulu dan sekarang, alun basuo di ambo leh, kato Buya tu, ayat manyuruah mambuka tangan. Alun lai dalam Quran deh, apabila kalian tahiyat akhir, maka buka tangan kalian. Alun lai deh. Tibo urang awak dibuka ai tangan eh. Tapi kecek yo. Tafsiran di situ, hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, sunat membaca, "Assalamualaikum warahmatullah, Allahumma inna, hei, Allahumma inna as'aluka ridhoka wal jannah." Apo arti? Ya Allah, bukaan pintu sarugo untuak ambo. Itu arti ayat itu. Tibo urang Minang di artinyo mambuka tangan. Mambuka tangan. Padahal di situ disunahkan mambaco, "Allahumma inna as'aluka ridhoka wal jannah." Ya Allah, bukaan pintu sarugo ka ambo. Tibo awak buka tangan awak. Ndak ado dalil manyuruah mambuka tangan doh. Ustaz, kito punyo Buya Sasak, Ustaz. Ha, pulang bo 2018, ambo masih kuatir mereka itu. Pulang bo 2018 awal dari Malaysia, pai mo ka rumah Buya, Buya Munir, guru mo tu. Mo tamatan pesantren Pinaka. Buya, Buya kan anak murid dari Buya Sasak, yo, Buya Mustafa Kamal, Ustaz Nasrial, yo, Buya hebat Mustafa Kamal, termasuk murid Buya Sasak. Buya, ado pertanyaan waktu di Malaysia, dijawab di Syekh tu, kecek ndak ado dalil doh. Lai dalil di siko, pasuo di Buya. Apo kecek tantang apo tu? Mambuka tangan. Buya Sasak dulu, Buya, lai nyo buka tangan. Apo jawab e? Ambo sampai kini, alun panah ambo cubo sumbayang mambuka talapak tangan lai. Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Ndak panah buka doh. Jadi sia je nan mamulai-mulai tu, Buya? Lah tibo di bawah, di bawah, di bawah, di bawah. Nan ambo saksi iduik Buya Sasak, ndak panah Buya Sasak mambuka talapak tangannyo doh. Jadi Ustaz, salah kami nan mangajon? Indak. Nan tamanuang lo, Ustaz salah nyo awak. Indak. Ndak salah doh. Hukumnya makruh. Apo arti makruh tadi? Dikarajoan indak badoso, ditinggaan bapahalo. Wak buka salam awak ndak mambatalkan sumbayang doh. Tetapi kurang pahalo 20%. 80 kurang 20, bara tingga? Mano awak 100 pado 60? Ah, tasarah di awak lah leh. Kalau batahan jo mambuka iko, bukalah.